Hey guys, welcome to my Manan Vlog official channel. Na video-ko namnikode like ka·bo, aro subscribe ka·bo, aro video gital man·sona gita bell icon-koba press ka·bo. Aro namnikode Instagram-oba follow ka·na gita man·gen. Ru·uta bilsirangna skang Peru mangsa gnangchim, ua cha·slak ringslak dakachim. Salsao Peru kri·e roramengachim. Roraman roraman ua biap damsana sokaha. Ua biapo bilongen anggorrang nangachim. Indake Peru anggorni nangbeako nike nigitoe dongengachim. Peru gisiko chanchiaha. Anga ia anggorko cha·man·gijade ianoni re·angjawa. Indiba anga da·o iako maikai ra·aknok ine ua chanchichengaha. Indake ua nangenggipa anggorara bilongen chubeasachim. Adita chuani a·sel Peru an·tangko bildor ong·ba ua anggorko ra·akna gita man·jengachim. Dake bildoroe, bildoroe, bildoroe ua bilongen jotton ka·aha. Indioba ra·akna gita man·jaha. Peru neng·aha aro ua sreote neng·takaha. Peru neng·takani ja·mano anggorko an·tangna man·jae gisiko ka·onange inaha. Nangja angna indakgipa anggorko ka·asa ka·enggenera. Uno mitam sapao bilchokchoke re·angengachim. Unon Peruni bildoroako nikaha. Dake ua sapao Peruchina re·bae Peruko sing·aha. E Peru, na·a maina neng·takaha, nang·kode bilongen okkia gita nikengachim. Mai na·a gisiko chanchiaha, anggor ka·a ine? Mai Peru, na·a anggor ra·akna gita sokjaenga ne? Ua rong·teko niatbo. Na·a on·titi tanangchi kam ka·ode, ua rong·teko ia rong·teko doe ra·bode, na·a altue ua anggorko ra·akna gita sokachimba. Na·a maikai agana man·a, ia anggor chi·a ine? Aro na·ade chonbegipa sapaosa, na·ara maiko uia? Oh, chong·mot, na·a uina sikengamo? Indide nang·na uiatna gita rama cholsa gnang. Hai indide anga an·tang anggorko ra·ake nina. Chonbegipa sapaoni uchi uchi re·jingjangako nike Peru gisiko chanchia. Tamasa dakengama mai? Chonbegipa sapao mangmang maikai anggorko ra·akna gita man·gen? Sapao bostu aman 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 ua chonbegipa budoko a·ao ga·ake dongako nikaha. Aro sapao ua budoko kolame apsan wongwongaha aro ninisano ready ong·aha. Sapao an·tangni ra·bagimin budoko wonge anggor tik-tak aim ka·e goata. Uni goatgipa budu anggor tik-takon baji bebeaha. Indake sapao buduko ra·ake salna gita nangaha. Peru sapaoni budu salako nike aiao·inmanaha aro ua anggorni cheksi bilongen ka·maona tang·onbaha. Aro sapao ua buduko a·mango bilongen rake kae donchengaha. Da·o sapao altue ua anggorko ra·akna gita sokaiaha. Sapao Peruko inaha, na·a jarade ong·jachim, seng·ade seng·achim, indiba na·a tanangni kamkoba ka·na gita nangachim, aro bang·gija jotton ka·na gita nangachim. Indikemang angade re·skanaha. Indake sapao kusi kusi anggor cha·e cha·e re·angaha. Indiba Peru da·ona kingking uno chadenge niko angdate rona nangaiaha. Jekon man·na gita nangnika, uko kosto dakachi man·na gita ama. Indiba jean jeko dakna miksonga, mamung kosto dakagri chu·sokna gita man·ja. Indiba nang·ni biljak neng·e kosto dake jotton ka·anichi chu·sokna gita man·a.